Hoy traigo el unboxing y toma de contacto con los auriculares One Audio Pro 10R, que tienen un precio de venta en torno a los 30 euros. ¿Quieres conocerlos? Pues vamos a ello. Vamos primero con la caja, en la que ya se indica que se proporciona una garantía de 24 meses si registras el producto, habiendo en la parte trasera algunas de sus características principales. Abrimos el recipiente y dentro nos encontramos con una bolsita que incluye este cable rojo en plan Pro con conexión de 3,5 mm y de 6,35 mm, y una zona extensible que según la marca permite tener un cable de hasta 3 metros de longitud. También se incluye este otro cable más estándar para uso con móviles, de una longitud de 1,2 metros y doble conexión de 3,5 milímetros. Incorpora un módulo de control con un único botón de manejo y micrófono integrados. Nos falta una guía rápida de usuario en varios idiomas, una tarjeta para contactar con el servicio de atención al cliente y finalmente está la bolsa de almacenaje y transporte de tacto suave e imitación a cuero, con cierre, en mi caso, mediante un cordón rojo. La diadema viene protegida con un plástico. Estamos ante un producto sencillo con toques interesantes que le dan más valor. Pesa 238 gramos y salvo por algunas partes, el material usado es plástico con diferentes tipos de acabados. La cara exterior del auricular trae relieve con líneas circulares, el perfil con terminación brillante y la estructura que lo une con la diadema es de plástico mate. La almohadilla es de poliuretano, el interior de tela y la diadema también cuenta con un acabado en imitación a cuero con el toque clásico de las costuras en hilo para darle un aire más pro. Se abren bastante para poderlos acomodar a la cabeza, la diadema estirándose hasta 3 centímetros por lado. La guía cede muy rápido si no tienes el producto en la cabeza, pero una vez en ella el ajuste ya es sólido y ejerce una buena resistencia. Además, los Pro 10R se pueden plegar para así ocupar menos espacio en la bolsa de transporte o donde queramos llevarlos. El auricular gira hasta 90 grados, pero puede bascular verticalmente hasta 180 grados, lo que permitirá que otra persona pueda escuchar y sobre todo que los auriculares se puedan usar como un DJ si estás preparando una sesión. ¿Son confortables? La clave está en no tenerlos del todo apretados para que la diadema se sienta más a gusto. En cuanto a la oreja, al menos la mía queda envuelta dentro del auricular. Eso sí, se nota que la espuma es más rígida comparado con otros productos, al menos el doble de caros. También se mitiga un poco el ruido que nos envuelve. No los he llevado puestos más de media hora seguida, pero en ese periodo de tiempo no los he sentido incómodos. Se nos brinda dos tipos de conexiones de audio, una de 6,35 mm y otra de 3,5 mm. ¿Qué ventaja aporta esto aparte de un jack individual para la fuente de sonido? Pues que otra persona puede conectar sus auriculares a los tuyos mediante la conexión de 3,5 mm si está libre. Una buena forma de compartir la música durante un viaje o incluso estando en casa. Te puedo adelantar que los One Audio Pro 10R aportan una buena potencia sonora. A nivel técnico decirte que traen un driver de neodimio de 50 mm, una respuesta en frecuencia con rango entre 20 y 20.000 Hz y una impedancia de 32 ohmios. Por otra parte, en la web se menciona que están certificados para sonido de alta resolución, pero teniendo en cuenta el precio de 30 euros, me cuesta creer ese dato. De hecho, ni en la guía de usuario ni en la caja hay rastro de dicha certificación. Si usas el cable con control integrado con un móvil con Android o al menos con un Vivo X60 Pro, solo puedes pausar y reanudar o avanzar pulsando 2 veces sobre el botón. Pero si por ejemplo tienes un iPhone 11, además podrás retroceder entre las canciones si pulsas 3 veces seguidas. Para esto último hay que tener práctica, a mí al menos me cuesta acertar en la triple pulsación. Es un producto sencillo con algunas variaciones de color y una potencia de sonido que pues no está nada mal. A mí me ha llamado la atención que mientras estés usando los Pro 10R, otra persona se pueda conectar a ellos con sus propios auriculares mediante la conexión de 3,5 mm y disfrutar de la misma música que estés escuchando tú. Hoy me gustaría preguntarte si ya conocías One Audio y si tienes un producto de esta marca que compartas tu experiencia. Si te ha gustado este vídeo, dale un buen like, compártelo y suscríbete.